Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ziepc diuh lingc hnangv haaix nor meih doqc liuz eix leiz hnangv haaix? Hnamv Ziouv meih nyei Tin-Hungh, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh. Oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Horpc nyei, hnangv naaiv zoux ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Horpc zuqc hnamv haaix dauh? Maiv zeiz wuov guanh baeng. Domh Lomaa hungh ni? Maaih dauh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh Ye^li^ko. Ninh zuqc janx-zaqc caangv ninh nyei ga'naaiv yaac mborqv ninh oix daic aqv. Doix jienv wuov norm ziangh hoc maaih dauh sai mienh jiex taux wuov, buatc wuov dauh mienh, ninh ziouc wingc jiex wuov bung jauv-hlen mingh. Aengx maaih dauh Lewi Mienh yaac fih hnangv nyei taux wuov buatc liuz, aengx wingc jiex wuov bung jauv-hlen mi'aqv. Mv baac maaih dauh Saa^maa^lie Janx jiex taux wuov, buatc wuov dauh mienh zuqc janx-zaqc mborqv duqv mun, ninh ziouc korv-lienh haic. Ninh mingh taux wuov dauh mienh ziouc zorqv a'ngunc diuv tengx hietv ga'naaiv-mun, zorqv ndie beu jienv aengx hopv faaux lorh ken mingh, zipv kaeqv biauv, yiem wuov goux ninh. Da'nyeic ndorm ziouc zorqv i norm taepv daaih bun biauv-ziouv yaac gorngv mbuox ninh, Tengx yie goux longx ninh oc. Zuov yie nzuonx taux naaiv, meih longc camv zuqc mbu'ziex yie m'daaih aengx jaauv meih. Naaiv deix buo dauh mienh haaix dauh hnamv zuqc janx-zaqc caangv wuov dauh mienh? Dongh korv-lienh ninh wuov dauh. Meih gunv mingh hnangv naaic zoux.